Capítulo 2. Amigo. ¿De dónde salió ese libro? Oh, ese es el libro que quería comprar. Ah. Disculpe, ¿acaso usted...? Sí, te estás siguiendo. Yo realmente pensé que moriría de miedo ayer. ¿Qué? ¿Qué fue lo que sucedió? En serio, pensé que moriría. Realmente me sorprendió. Ay, niña estúpida. ¿Qué?